tanto tiempo planeando este momento, fantaseando una cortada letal en mi arteria braquial. Y ahora estoy aquí. Y no soy capaz. ¡No soy capaz! ¿Qué es lo que pasa después de morir? Desesperadamente quiero saber. ¿Será que Dios sí existe? ¿O el diablo? ¿O ninguno? ¿Veremos de nuevo a nuestros seres queridos? Toda mi vida he sentido dolor. No es justo que tenga que seguir padeciendo hasta mi último aliento. Quiero sentir placer, así sea un poquito. Quizá las sensaciones que te invaden al momento de morir son las que te acompañan a la siguiente vida. No quiero perecer angustiada y afligida para que eso sea lo único de mí que perdure. ¡Qué horror! Quiero paz, ver colores y formas. Si hay una vida en el más allá, eso es lo que quiero llevar conmigo. Me voy de esta mierda, tomándome un delicioso cóctel de vodka, mezclando 2500 miligramos de antidepresivos con la poción mágica de Albert Hoffman, mi amor. Qué estúpida fui. Debí haberme drogado más. Estoy bien. ¿Estás aquí para llevarme al infierno? ¿Eres un demonio? Si estoy muerta, dime, ¿qué es lo que sigue? ¿Qué es lo que sigue?
Hola. Esperé toda mi vida por este momento. No tengo miedo. Solo quiero saber qué es lo que sigue. ¿Por qué nacemos? Tengo tantas preguntas. Siempre has tenido las respuestas. Muy en el fondo, pero siempre lo has sabido. Siempre he sabido que vida solo hay una. No hay un más allá. Dios, Satanás, el cielo, el infierno, son solo mitos que nuestros ancestros crearon porque la especie humana es incapaz de hacer frente a la inmensidad del universo. No. ¿No eres un demonio? Soy tu subconsciente. Pero estoy muerta. Estoy fuera de mi cuerpo. Estamos en tu cabeza, en medio de una manifestación generada por tus últimas neuronas. Te quedan tan solo unos segundos de conciencia. Luego, todo se pondrá negro. Por siempre. No. ¿No veré a mi hijo otra vez? La muerte es definitiva y perpetua. ¿Por qué? El universo no te debe una explicación. ¿Quieres gastar tus últimos momentos inundada de temor existencial? Así ocurre por tus venas. No querías colores y formas. Aprovechalo porque tic-tac.